Assalamu alaikum. Duniyar modde beci jinis añárar dháke táke, e jinis inor uore añárar nozor beci hom fore, kintu thík beci duror sisore añára nozor di táki. Añárattu beci sual ókkol añárar zindigir uore aiyé, kintu dhákottu juab di fari de yíanore no diyore añára beci durottu juab dibolla sai. E sis yíanore zodi añí tuáñre buzáibolla sai, ekkán kahanir modot loit fari. Ze zagar modde uggwá 5 bosóri gura fua ar uggwá óilde juan baf. E juan baf íbaye ofisottu beci has loiyore góror modde aiccé. E hasin górot de thaimor modde hé gura fua zibá asé íbaye bafor fúañti kélabolla beca beci kusail gorér. Bafe eto juab dedde, "Ó fut, mui ofisottu beci has loi aiccóm, mottú hasin gorí loi za foribó, tor fúañti kélabolla mottú thaim nai." Fuaye bafore uldha sual gorédde, "Ó ba, añára eskulor modde leit gorí zaidde óile añárare fisór becor modde zaiyóre búa gorai de. Héndilla tuáñre ki ofisot no goré né?" Bafe hoódde, "Eskul loi ar adde ofis loiyóre ekku dhoilla no." Fuaye toó sis yíanore buzí no fariyóre hoódde kélabolla kusail gorér. Bafe lasottu ekkán híbar muúntu ekkán worldor ekkán mep accíl. E mep yíanore fáçiyóre tosnos gorí felaiyé. Tosnos goríyóre fuare hoódde, "Ó fut, e mep yían age zendilla accíl, more héndilla gorí banai de." Eén zettót modde hoiyé, fuaye yíanore loiyé. Bafor sinta accíl de, mui hítare has yían lagai diyum de óile, fuaye fua bizi tákibo, muiyó mor hasgán gorí farim, hítattún yían goitté hoi ek gónta lagit fare. Kintu e fuaye hagos yían faibar thík 5 minitor bútore e has yíanore fura duniya yíanore banaiyóre bafor muúntu aní diyé. Bafe zotún foijjonto no deké, hétun foijjonto bafe biccác no za. Dekár fúañre fúañre fuare sual gorédde, "Ó fut, tui yían keéngorí gorí faillí?" Bafore fuaye juab dedde, "Ó ba, yían beci ahásan accíl. Kiyólla hoilé e mep yíanor fisóttun uggwá manúic accíl. Añí bana saiyí de añár e thukura thukura hagos ín loiyóre cúde manúic bare banaibólla. Zehón añáttu manúic banai óiye, tohón añí uldhaiyí mottor fura duniyagán boni giyói de. Yían beci ahásan accíl." E sis yíanottu buzábolla saidde, añára manúic beci dorbodor óit fari, beci thukura thukura óit fari. Ín beggúnore zodi añára zodi zura didde óile, añárattu ekkán cúndor ekkán duniya bonibó, cúndor uggwá koum bonibó, cúndor uggwá zati bonibó. Cúde bana añárar komzurigán keén hoilé añára problemore buzí no fari de. Añárattu zedún sual asé, e sual hínore añára dhákottu loiyóre añára juab di no fari de. Añárar diyan thík no de tolla añára sualor juabore no fai de. Zendilla e fua íbare duniya banaitó hoiyé de, kintu fua híbaye duniya no bana. Kiyólla híbaye duniya sini no faribó de tolla, duniya buzí no faribó de tolla. Íbar thík fisóttu accíl de, thík íbar raite dine ze manúicore deké, manúic íba híbaye banai faribó de yían híbar biccác accíl de tolla. Íbar thík 5 minitor bútore manúic banai faijjé de. Zehón manúic banai óiye, fua híbattu duniya yían automatically boni giyói. Héndilla añára yó añárar sual buzí no fariyóre, añárar ahásanor sáte ziyán añára juab di fari, e juab yíanore no diyóre, añára dhoilla bodhoilla duniyar ata hañsé duñri duñri sualor juab tuai de hétolla buliyóre añárar problemor solution fa no za. Zodi tuáñttu video íba tuáñlla beci informative lagedde óile, e tuñí video íbare share gorí faribá.